Hey, oh, they play this word that time. I need to do this video, like just short video. Na short video. Wait now, let me do the video first. Okay, I just want to do this video. I know the reason why. Because I no fit bear the joy wey dey my belle when I see this video. Message to Lady Kate and Vicky. Lady Kate, I no get problem with you, okay? And you see talk the one wey you know for the matter wey dey go on between Infinity Saga, me and Edo, you know, Saga cyberspace. You no really know wetin bring this thing. And earlier the better, make una realize wetin we dey try to tell this beans. Okay? So when I dey talk, I post her picture. Yes, I post her picture because me, I no dey fear to fuck yansh. I go tell you, yes, I post it. If na mature-minded person go call me, see, this thing wey you dey accuse me for, this girl, she too dey quick to insult people. Even when you try to tell her that this thing, you did it, you go say no, e no do am. And e no nice. Yes, I report her page because first to do, e no dey pain. Second to do, yeah, go dey red. Third to do, e go dey cry. So I do am the one wey she go dey cry. She come for me first. I no report her page. She come for me first. Could you imagine when I dey do live video this afternoon concerning Lolekia? She reports my page. She reports my page. When I see am say she report my page, I no talk, I quiet. Because I know where Ekie, soldier hand wey dey sight person go sight her. I quiet. Na she be the first person to report my page this afternoon, and they give me 24 hours. Na they give me. So luckily, the way I take enter this page, I use this page reach like four accounts. Na make me fit enter. But the real account wey I really dey use through am, I no fit enter. So I need to enter another page before I fit enter this page. So Lady K, tomorrow I go explain to you the reason why and Favour, Favekia, she no dey talk the truth. Until she talk the truth, she speak the truth. I no get any business with her. Make she stop to dey bully who I like. You don apologize, okay, make you dey go. No dey hide under fake account dey bully. Na that one I tell you. And I catch you with proof. The same way I fit catch you with proof when you deny. So even if you like, you call the old, old mamas. Ale mamas ni mo boring. Wa like utiyan. They no get wetin they do Infinity Saga. They no get wetin they go do am. You hear me so? They no get wetin they go do am. I report your page, yes. I report your page because you do am to me first. You report my page first this afternoon. You report my page. Facebook give me 24 hours. I quiet. You see say I cry come out. So why you come dey cry because you no fit take am? I no come for your page first. I only tell you because I know say na you get that account. Because I fit bring all your fake account come out. Yes. You know say I catch you cash with evidence and I will prove everything tomorrow. Lady Kate, la wo wo je, la o, la o. E matana, umere no ya sunu e la wo wo. Then why ko taise na taise very la o je. La o. Ima redo disrespect we, la o je, umere no sunu. You know how it feel where ovia hana, ovia mimi na ne we me ne no ye in ye ra ehia wo ote talki. Odo ato, odo amu wa ni huo ba omu wa e. No, she can do that to other people, not someone like me. If you do something, you tell me say you do am. Oh, abeg, I do am. I go forgive you. I forgive so easily. And na so I dey quit dey vex. Fevekia, stop lying. Stop it. If you say they report your page this evening, yes, you report my page first. Me no cry come outside o. I no pull update o. I no cry say, "Favour, Fevekia don report my page." I bear am. Because nye where us that always sue wegbe. I bear am. When you come dey make mouth like parrot this afternoon, I dey do live video. I tell you say, no dey bully this woman again. You no fit take, I come say, okay, if you no rest for this woman matter, me go bully you. Na so the thing take happen. Before una begin dey judge wetin una no know for Facebook. This girl don fair confirm to everybody say no be she get Edo Saga cyberspace. And later she confirm it today with word of her mouth say na her own. But you tell the person say no be you get am. I deal with proof, okay? So Lady Kate, la wo wo je. This girl, she ready. When you miu ena, eh? When you want miu ena, ovia zena. She ready to use like cover, eh? So that make you no know. I'm telling you the truth. Tomorrow, I have all the whole evidence, the whole proof. When I take cash, I say na she dey under that Edo Saga cyberspace. I quiet. Based on say, I never bring myself to social media. So I need to respect. I tell Lady Monica, say, "Jay, omanana, nyonya fake account na. Nyonya fake account na," which she agreed to. This one, you know wetin pain me pa wey this idiot go dey do? She comot, she no only bully her mama. Women, we women, we dey sit down, we no sit down well. Na normal thing for us. E no mean say na every time we go dey do am. This girl, when Lady Monica do video, she mistakenly open her leg. This girl go cut that video. She go cut that video. Lady Kate, when we need tama when I je. She go cut that video. She put right up, and I have every evidence there with me. Proof dey. Proof dey. Fevekia, na be her name. Fevekia no get any other me. She's the one running Edo Saga cyberspace. You can play with other people mind, but when it comes to my own, I'm very intelligent and smart. Okay? You no fit play with my mind, except I wan keep you quiet. Well, you no reach. Because you fair come out publicly say no be you get Edo Cyber, say you dey run am for person. But egbegi you were never wegbe. Uwe gi confirm. Ogo ve no. Ogo ve no. Ogo ve no. Ogo ve no. And you are coming out to say, "I no bully anybody." And you have the dirty mind to wish that lady happy birthday. Who the hell are you? Domanuhi, azod we bekinyi. Every human being wey get heart no go try that nonsense. When I catch you, you bully her, you go bully her children. Detu we wa bully your pa, that me una ko gbije, una like gbivie. Awa bera visual favor. Awa bera visual. When I post your picture, say, "Stop lying, tell the people the truth." Now you dey under that fake account. You be retail follower. Elolekia nu we pe Ghana. You no be Lolekia followers, and I have proof about it. If you are bold enough, swear put say yes. And I go put hands out, I go swear put say yes. The thing when I dey talk now, the real truth. You be Bontrowe Verekia follower, and you be retail followers. E no concern me say you be their follower. You fit go dey bully them, but when it comes to someone I love, don't dare. Don't dare. This is 2022. No be then wey be say una go hide, una go dey bully. Anybody wey una bully, they go own live video, they go come out, they'll begin dey, "Ah, gbogbo eru wa visual." That is how social media work these days. Yes. So, When she come come out, she send message to me. She say me dey jealous her. Say my page no grow. Me dey jealous her. I tell am say, e say if me really get mind, I be girl like her. Make I bring my face come out. Now I laugh. Now I say, Umeese. Iso oho we ye, Umeese. Ni mi are face me la dianu. You know the truth hurt. You know the thing I'm telling you. Wetin I dey accuse you of, you do am. You are the one. Stop lying. All your fake account. This girl get more than, if I'm not mistake, more than six to seven fake accounts. More than wey she get. And she confirm everything, say na she. Say yes, mama, na me. You apologize to that man. I swear to God who made me, I forgive you with all my heart. You see say I trespass your page or not to talk or follow your page. A lot of our followers, when they see that sincere apology, they come to your page. Lady Kate, I dey explain to you now because I no wan call una wey be live video present, because if person call una now, akwa arere wa change ere. So that is why it's better I on my live video. I will talk, even if na one person dey watch me, I go explain. The person go know wetin I dey talk. The person go know wetin I dey talk. Untouchable mumu. Untouchable negbema oho. That one come outside yesterday. She begin dey talk wetin she no know. Ovi oha wa mu wa ye ko nwa, wa azu oyo zuore. Ovi oha mu wa ye ko nwa, wa azu oyo zuore. Wa ne nwe, ekenu wa na we ni, ekenu wa na gwan, wa gwan wa. Eni na ma ti wa ji. Then a baby vala gbuwa na. Eni na ma ti wa je, wa fi pe ji. Responsible thing one go treat una no go mind na. They say if you no near person, you no know the kind, the thing one na the pet say Infinity Saga be. If you see Infinity Saga, ubero da fun wa no wari yo wa. O ma ra bata no gba. He's a godfather to many people. But he just want play low key. That doesn't make him a stupid person. Or I don't want go there too much. Okay? So when he come come outside this evening, when I see the strike, I keep calm. I no talk. When I say I screenshot and say, in case of tomorrow, never to hold because a live video, no, you deal with them with proof. I can't really see the proof. When I see the proof, I say no. I need to talk to this person. I can't screenshot, I can't send that to Infinity. So I say, see what this girl do. I say, but no problem. It's normal. The only thing when I tell her, say, come, you say I no get followers, and you get 16,000 followers. But I no go fit tell you. Congratulations to you, because 16,000 followers na the only thing wey you don achieve for your life. Even a talking weje, a tanga we rogi jwe ni jwe ya agbigbi aga. O ma ye so, ti na eke na ye ja ye je. Eke na ye ja ye je. But I keep calm and not talk because I know say, you know, sunu dawo, sunu dawo. So when she come come this evening, she come begin dey cry. Infinity Saga, wetin you do me so? Wetin you do me so? E pain me. Wetin you do me so? I go use period swear favor. Ogun ogbera gbijuwe. Favor. Favor. You can't do more than a dead rat. A period when in no no say we here ya ati ebo. Uwu akawo na e. The bully when you dey bully Yeki, when I tell you say stop bullying this woman, when you no fit take, when you go report my page. Ima get that me. I no let am pay me. Shey I still come live video, I do my live video. The view when I see, I was contented with it. Eh? I no kill myself. I relax. But otana banya, I give your boy you are una go. Uwe na ba se so save dede ni ri mu obo me. Uwe ni ya bu were o. Uwe re ni Infinity Saga uwe o. Emi ni Infinity Saga uwe o. No se page uwe anu o. No se page uwe anu o. E o salobua o. E o salobua o. Iga agie. Indeed, who laugh last, laugh best. You see your life? You see your life. Una dey listen to me. Una dey listen, my people. That is why when Lady K dey do that video this evening, Ima only tie. I no need am. But I just want to explain to you. A lot of lies don too much for this social media. This girl dey use una. Okay, danare dede yen iwa to tenya we a video favor e wa do analyze. Then wa hi pese the social media. Wa we video e favor kia no vie tanga gije no ya agbasha wo wo edo. E wa do analyze. This is lack of topic. Lack of topic. Odame kpologbe nu washa. Are edede no ye gbo ma gbo kiekie. Ndo wo ma mo. Ndo wo ma mo. Infinity Saga based on what man or Infinity Saga wa ni bun. Wa la lo ni san. Atamu wa we nye no wa we no bo no bo ke wo re no. Wo re no. You go extra mile to use that page, mock me, say my page no dey grow. I keep you quiet because I know say no me interesa. I keep you quiet. But this evening now, when he give you strike, come. Even the conversation wey me and Infinity Saga, I go post, I no dey fear you, you bloody bastard. I no dey fear you. I was happy, rejoicing. Ah, imegi gbebie, igi gbe Guinness. Oya agbidiot. Megi gbe Guinness yerere. Na we that na so. Na gbonri eni ezi yo dan. Wow. Sakpara ya wan you. Very soon, ubege bene sarekia. From one side to another, na na gbina gbonua. Eru we awa we end up. Hiding on that fake account to bully someone you apologize to. Mommy Monica. Yeki, please, ma. With all due respect, eze ikianye, eve uwe, uwe notice eh, because he back am a size. Shoe get size. If she know she can't take what she's dishing out to you, let her stop bullying you. That is when I will stop. If she know say she no fit take am, say that bullying when she dey bully you, she no fit take am. Fevekia, stop. If you stop, I promise you I will stop. I will stop. Or do you think I'm happy the way they strike your page? I'm not. Now only you want to rejoice. Why you not cry? Come and say you report my own page. Why you not cry? Adumadu body. Why you not cry? Come and say you report my own page because of your picture. Why you not cry? If na well matured person wey you be, or you go school well, eh? You get some people go come me boss, go say, ah, babe, how far? This thing wey you dey do, truly, I no do am. E get the way you go talk to person. Manner of approach matters a lot, mostly for women life, woman to woman. If you come meet me, tell me say, oh, Imawe, my sister, no be me. Maybe na the admin wey I put. E get the way you, I swear to God, under me, na me go come, I will apologize to you. Say, oh, I accuse the wrong person, but I know what I'm saying with proof. You are the one. Even this evening, when that lady see the raka, you go screenshot her. You screenshot her. You see the bully her. And you say make dem no knack you. Eh, possible now, my sister. You no fit work that way. Exactly. You no fit work that way. Stop to dey bully her. And every fake account wey you get, I dey know. I dey know. If you stop, I go stop. I'm telling you the truth. If I no stop, nwewe, eh? Era me mi je me ma bi me say I will stop. I no dey hopeless, heartless like una, eh? I no dey hopeless and heartless like una. Oh, where you are, come? Imagine wa na ri e ori wa na gbaji yeke. I'm not that kind of a person. I'm a very happy person. You dey hear me so? We no be hear me. We ti amwe ma ni ke e. We wa pa, pa bobo yan hun. Not someone like me. I'm very smart. You will fit dey use all those people. Make dem come. And then, Infinity Saga, na your page. Na your place. This my page for me. You are good at asking from people, but you don't want people to take your own. Obona Asame Yobona. Obona Asame Yobona. You strike my page, bravo. I'm happy. No problem. You see your own now. Your own don due to monetize. Ovioha no dey desperate. I wan monetize. I wan chop this Facebook money. I wan monetize. But your finger is full of evil. Come. If you like, you go use all the whole period for your life. This one I go use and swear for where efevekia wey I carry women. Thank God say my period, no one know today or tomorrow e go come outside. I go use and still take swear for you. Ogun ogbu ejijuwa o. Wa afunya kujijuwa efevekia. Wa gbe o. Ovi azeno mama. Nuda we tang iya we te tanga ya ri fo ve ke Turkey. Nu ya si le giju e wo wa je jo nu ya mu bi alawa. Wa o wa wa gbon. Come dey cry. Ma see any idiot wey go come outside. I only respect Lady Kate because women. That is why I come out and I respected you, ma, to tell you where ere na na ya sunu. Again, na to mu wa ye ku wan. O mu wa e. She thinks she's smarter than you guys. Any other person when he come outside, apart from Lady Kate, I'm coming out from that. I'm coming out for that person. Woman in water, shut up. Woman in water, lawa. If you no get something to talk about, or you no know how this matter take dey, she don do am to person. Then they do am to Rana, she dey cry. Ogun ogbeluwa. Ogun ogbeluwa. Are dede no ye gbo me agbe keke be social media. Iva bola wa gbe. Uge no pa no ro no do za o no do ze to sugba o. Wa gbe o. Why you no go give Frank Victor? Why you no if Frank Victor wa lele akwa avere wa we Frank Victor ema. Ara unu wa wa na wo mama. Ama na unu wa wa wo ma. Until you stop to bully who I love, then I will stop. Now only 3 days I don dey see you come outside this morning. You say, please, people, I need opinion. Nobody give you opinion because you are a useless thing. No, it be thing. You dey useless today. Now they want come give you opinion. You dare me to bring an I be see, I be big fish. Ya mi ewe, ya totanya we. Ya ni ya totanya we. I swear to God, I mi gboloko we ro. Ugboloko we I mi ero. Agbe o. Come dey cry. Who you wan cry for? Who you wan cry for? Ave nu iya gin lele panty here. Amanare padi yo ne iya anti total stable. Wow. Cry me a river. He can pain go pain you. Cry. This is just the beginning. If to say you come to me as a mature girl wey you say you be, I'm your man, I we lao ne hian kwe. You are calling on Mommy Monica. Mommy Monica, come and help me. Come and help me. She come and call Infinity Saga. She is not going to respond to you because she know the follower when she gets it, they no go feel life for her. Mommy Monica, in case you see this video, now the real truth I tell you, and every proof, I will post everything tomorrow so that you guys will see. I'm not lying. I'm not lying to gain favor the way that useless thing dey lie. All those Samagwan, if they still dey live video now, have a follower say Lolekia no soon. They go still come and say, Infinity Saga, but bu wa ya so eh. When be say wa hian te wata, wa te wata, wa hian gwan, wa te wata. Na only way you dey talk truth, eh? Your cause go work sharply for you. Ujogo bojogo eh. Uwe baba ya ka woman eh. You do am to me this afternoon. And I will post the proof. I even post am for the other of my normal account. She reports this page, my people. She reports am. This idiot so wey dey cry, she need help. She reports my page because I post her picture. The same picture when you go post about another person, when you take dey bully that person, I post am to you. But you no fit take am under 24 hours. Wane so ni le ye a fake account. Wa ti take care o, but wa ri ene wan. Our sister go say, see your nuko, see this one. Ah, mi wa ba mi a. We are not de to roro gyon bokpa or de to ven gyon bokpa. Wa ma dey there, wa ma rwa rwa guy. Because una hide under fake account. You guys, some of you think you are the perfect one. Egba no one fo. Egba no one fo ni oni no he, oni eso no emeso ma on. So Lady K, please listen to this video. Efe vo e na sin yo sege na ve nu mi oni. O si palo ni, e sin yo sege ne un danu. Un danu chronology la wa eno.